Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut siche mer d'Froen op einfach kleng Sätz. Ech wunnen an der Stad. Jo. Wéi ass do d'Fro? Wou wunns du? Da weisen ech iech déi. Sou. An dann hei. Ja. Wou wunns du? Nummer zwee. Ech kommen aus Frankräich vu Paräis aus plus Land, vun plus Stad. An do ass dann d'Fro, Vu wou kënns du? An dann Nummer 3, Ech hunn 33 Joer. Der kënnt och soen, Ech sinn 33 Joer al. Dat ass dann hei. An do ass d'Fro, Wéi al bass du? Ja, wéi al bass du? Hei kënnt der och soen, Wéi al bass de? Dat geet och. Nummer 4, Ech wunnen zënter 10 Joer zu Lëtzebuerg. Jo, hei kéint ee froen, Wou wunns du? Mee wann ee lo wëll genee wëssen, wéi laang eng Persoun do wunnt, zënter 10 Joer, da géing ech soen, also ech géing froen, Zënter wéini wunns du zu Lëtzebuerg? Zënter wéini wunns du zu Lëtzebuerg. Sou. Nummer 5. Ech sinn Zänndokter. Zänndokter, Zänn, dat ass de Pluriel vun Zant. An dat ass e Beruff. An dofir géing ech soen, ass dat Wat fir e Beruff hues du? Oder wat fir e Beruff hues de? 6, Ech schwätze siwe Sproochen. Siwe Sproochen, dofir géing ech da froen, Wéi vill Sprooche schwätz du? Wéi vill Sprooche schwätz du? Wéi vill Sprooche schwätz du? Jo, ech schwätzen och Lëtzebuergesch. Dat ass einfach. Schwätz du och Lëtzebuergesch? Ja. Schwätz du och Lëtzebuergesch? Dir kënnt och soen, Schwätz de och Lëtzebuergesch? An extrem vill vu menge Schüler, déi soen net och Lëtzebuergesch, déi soen och. Mee nom o gëtt den ch ch ausgeschwat, och. Nummer 8, Ech si bestuet an hunn 12 Kanner. An do ass d'Fro, Bass du bestuet? Hues du Kanner? Géing ech mengen. Bass du bestuet, hues du Kanner, richteg. An dann den 9, Mir wunnen an engem groussen Haus. Dat ass eng Positioun an dat ass e Gebai, dofir ass et an, net op engem groussen Haus, mee an engem groussen Haus. An dat ass, Haus ass sächlech, dofir ass et an engem groussen Haus an hei virum H bleift den N stoen. An do ass dann d'Fro, Wou wunns du? Oder wat kinnt een do nach froen? Dat ass eng kleng Fro. Wéi wunns du? Wou wunnt Dir? Ah, jo, effektiv. Mir, hein, nous, an da freet een Dir fir puer Leit, Wou wunnt Dir? Mir wunnen an engem groussen Haus. Jo, ech hunn de Führerschäin. Führerschäin gëtt elo ouni H geschriwwen, dat gëtt elo esou geschriwwen. An do ass da, jo, ech hunn de Führerschäin. An dat ass dann d'Fro Nummer 10. Hues du de Führerschäin? Hues du de Führerschäin oder hues de de Führerschäin? Dat geet och, déi zwee. An hei den H, Dee loosse mer dann ewech. Hues de de Führerschäin? Jo, ech hunn de Führerschäin. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.